Polem dengan jumpa dengan bacut long peusan. Bulan Ramadhan kan resam adat budaya. Bukoenlah buleun leupeugoet makanan. Meule macam hidangan watai tak buka. Supon urapah limang lalai pebulit. Tepung pegan kuih bah rorom teman buka puasa. Supon urapah limang lalai takrut bah. Timan temayang hansep teman uku deguja mita. Kanggu blabah jo si tempo ada ngan timpan. Tape ngan bengkang mi kacang cindoi pihikana. Tape ngan bengkang mi kacang cindoi pihikana. Kuhe mu tempo punah ploka punah cawan. Lengkap makanan gehidang di atas meja. Di musuh tambo kata tu buka rijang. Lengkap makanan gu cukai gu miraba. Letak gu bajau kue prun pika habis tarik terawih pikahan Polem sembahyang isya. Letak gu bajau kue prun pika habis tarik terawih pikahan Polem sembahyang isya. Akagu pak bau gelungku batuk menjanjan. Geramah santan mi sigam sibo lagona. Bagu du budak kata terhorap tu pelah pinggang. Kaang bengkang sebab barang puja lagona. Hetan bapegan kue bah putih pika tarik terawih pikahan Polem sembahyang isya. Hetan bapegan kue bah putih pika tarik terawih pikahan Polem sembahyang isya. Munyo lagenyan puasa tanyo hairakan. Kanle ke Tuhan tetapi pun turut hawa. Kanle ke Tuhan tetapi pun turut